Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug, ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm thaum nyob sab teb chaws Amelikas nuav yog thaum sawv ntxuv. Hnub no ca peb lug tshawb nrhav saib Vajtswv txuj lug qha dab tsi rau kuv rau koj nyob rau hnub no rau lub sij hawm hov ntawm nuav. Peb yuav lug nyeem lug kawm ua ke lug saib ua ke nyob rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 4 lug rau, peb yuav mus saib nyob rau ntawm nqe 7 moog 14 saib nws yuav qha le caag rau kuv rau koj yom. Peb lug saib ua ke rau lub sij hawm ntawm nuav hab. Thov Vajtswv lub hwj chim lug tswj lug kaav peb txhua tug nruab sab nruab plawv, kom peb paub txug Vajtswv tus dlej sab, Vajtswv lub teb chaws, Vajtswv lub tswv yim. Peb yuav ua le caag peb txhad yuav nrhav tau lub ntuj ceeb tsheej lug nyob huv peb tus kheej, lug ua peb teej peb tug, yog peb lug kawm, lug saib Vajtswv txuj lug, lug nrug Vajtswv sib tham, lug nrug Vajtswv sib raug zoo, lug taij thov Vajtswv pub lub tswv yim kev txawj ntse rau peb, lug thov Vajtswv qheb peb nruab sab nruab plawv kom txawj txais yuav Tswv Yexus lug nyob huv peb lub plawv, txais yuav Vajtswv nyob huv peb lub plawv, txais yuav tug Ntsuj Plig Dlawb Huv nyob peb lub plawv, txais yuav txuj lug caj sa nyob rau peb nruab sab nruab plawv yom. Mas nws has le nuav peb maj mam ua ke kawm mus saib Vajtswv txuj lug yuav qha le caag rau kuv rau koj yom. Nws has tas peb muaj qhov pum kev yog lug ntawm Vajtswv lug nyob rau huv peb tuab neeg lub cev. Peb muaj qhov pum kev qhov kaaj yog lug ntawm Vajtswv lug nyob rau huv peb lub cev yog. Yog thaum Vajtswv txuj lug has le nuav rau kuv rau koj, thaum kws peb muaj Tswv Yexus nyob rau huv peb lub nruab nrog, Vajtswv txuj lug qha rau kuv rau koj has tas nyob rau huv peb lub nruab nrog, peb lub plawv sab yog Vajtswv lub tuam tsev, yog qhov chaw rau tug Ntsuj Plig Dlawb Huv lug nyob rau huv peb lub nruab nrog. Mas Vajtswv nyob rau huv peb lub nruab nrog, ces Vajtswv yog hwj chim. Tes Vajtswv ci pum kev laam lug lub hwj chim nyob huv peb, nws ci muaj lub peev xwm ci tuaj mus sab nraud vim Vajtswv yog tug tswv kws tswj hab kaav peb taag nrho lawm yom. Mas yog le qhov kaaj qhov pum kev nyob rau huv peb lub cev yog lug ntawm Vajtswv lug. Yog Vajtswv tsi nyob rau huv peb lub nruab nrog peb lub plawv sab, txuj kev kaaj sab peb tsi muaj nyob nruab nrog, txuj kev thaaj yeeb peb tsi muaj nyob lub nruab nrog. Peb tsuas yog nyuaj sab ntxhuv plawv tsaus ntuj nti vim peb tsi muaj tug Tswv lug tswj lug kaav peb yog. Tab sis yog leej twg tau qhov kaaj, tau qhov ci qhov pum kev lug ntawm Vajtswv lug nyob rau huv peb nruab sab nruab plawv, lug ua tug tswj tug kaav, txawm yog ib puag ncig lub nplaj teb no yuav muaj kev tsuv kev rog, kev tshaib kev nqhis, kev mob kev nkeeg, kev txom nyem le caag, los huv peb lub nruab sab nruab plawv yeej pum kev kaaj nrig, yeej pum kev kaaj lug, vim peb muaj Tswv Yexus nyob rau huv peb yog lug ntawm Vajtswv ntuj lug. Ntawd yog Vajtswv yog qhov kaaj qhov pum kev qhov ci nyob tau rau huv peb tuab neeg nplaj teb lub nruab nrog lub cev. Tug twg yog Vajtswv teej Vajtswv tug, Vajtswv yog tug kws tswj hab kaav nws. Tab sis tug kws tsi yog Vajtswv teej Vajtswv tug, tug ntawd dlaab ntxwg nyoog yog tug kws tswj hab kaav nws, tes nws yuav tsi tau qhov pum kev qhov kaaj lug nyob rau huv nws. Qhov nuav qha tau has tas lub hwj chim yog lug ntawm Vajtswv lug. Tug ntseeg tag tag, tug ntseeg tseeb, tug ntseeg dlawb huv, tug ntseeg ncaaj nceeg, pum Vajtswv lub hwj chim, tau Vajtswv lub hwj chim, yog lug ntawm Vajtswv lug. Yog le peb puas xaav kom peb muaj qhov kaaj qhov pum kev, peb Peb muaj Vajtswv lub hwj chim nyob rau hauv peb, peb puas xaav kom peb tau tej hov? Yog peb yog tug kws xaav pum, xaav tau lub hwj chim ntawm Vajtswv lug nyob rau hauv peb, peb yuav tau lug ua ib tug ntseeg hab noog lug nyob rau hauv Vajtswv. Vajtswv nyob rau hauv peb, mas lub hwj chim ntawd txhaj yuav lug nyob tau rau hauv peb yom. Yog peb tsi ua li ntawd, nws yuav tsi muaj qhov lub hwj chim kws lug ntawm Vajtswv lug nyob hauv peb. Vajtswv lub hwj chim yog lub hwj chim kws zoo tshaj plawg, yog lub hwj chim kws luj tshaj plawg, yog lub hwj chim kws tuab neeg nplaj teb tsi muaj lub peev xwm paub tau, pum tau has tas zoo npaum le caag. Tug kws nws ntseeg tag tag, ntseeg ruaj hab khov, tug ntawd yeej pum Vajtswv lub hwj chim, txawm yog tsi tau tuag los yeej pum tim ntsej tim muag, tsi yog tuag es mam pum nyob saab plig, nws tsi yog. Vajtswv lub hwj chim lug rau ntawm tug kws ntseeg hab noog lug, tuav txuj kev ntseeg tseeb tseeb, dlawb huv, ncaj ncees, has lug tseeb, tug cwj pwm zoo, hlub Vajtswv tag tag, noog lug tag tag, mas qhov kaaj qhov pum kev hab lub hwj chim ntawm Vajtswv lug txhaj yuav lug tau rau tug ntawd. Mas nws has ntxiv has tas, lub hwj chim ntawd nws tsi yog lug ntawm peb tug kheej na. Peb tsi muaj dab tsi le, peb yeej tsi muaj ib yaam dab tsi le lug ntawm peb tug kheej. Peb txaus sab, peb zoo sab puv npo rau txhua saab txhua seem yog. Tab sis peb tseem tshuav chaw kws yuav hloov, los yog yuav pauv, los yog yuav moog ntxiv hab. Peb yeej raug teeb meem ntau ntau le. Peb txhob xaav has tas yug lug ua ib tug ntseeg lawm, mas yug yuav txais yuav qhov kws nyob thaaj yeeb nyob xeeb nyob kaaj sab lug xwb. Qhov ntawd peb xaav yuam kev. Ntau zag coob leej ntau tug has le nuav, ua caag es tub lug ntseeg Vaajtswv es tseem txom nyem, tub lug ntseeg Vaajtswv es tseem tsi ntsib txuj kev kaaj sab, tseem yuav ntsib mob ntsib nkeeg, ntsib teeb meem, raug luag txob, raug luag thuj, raug luag has ua luaj le, es lug ntseeg Vaajtswv tseem yuav raug tej nuav hab? Yeej muaj tseeb tag. Tug kws ntseeg tag tag lug tag tag tsi tig sab qaab, txawm yog saab cev nqaij dlaim tawv saab nraud raug ntau yaam, tab sis huv nwg lub nruab sab nruab plawv kaaj nrig tsaug lub ntuj ceeb tsheej. Vim nwg paub tas tej ntawd ib vuag xwb tub yuav dlua na, nwg yuav nyob tsi ntev na, nwg yuav kaav tsi ntev na. Mas yog peb tsi raug le, peb kaaj kaaj sab, peb nyob tau ywj pheej ywj sab ywj plawv, txuj kev ntseeg ntawd ruag, txuj kev ntseeg ntawd nreg, txuj kev ntseeg tuag lawm. Yog koj tsi raug teeb meem koj yeej tsi nrhav Vaajtswv. Koj tsi muaj kev nyuaj sab koj yeej tsi nrhav Vaajtswv. Koj tsi txom nyem koj yeej tsi nrhav Vaajtswv. Yug tub muaj le ntawd lwm leej lwm tug yeej yuav muaj tuab yaam yom. Lub sij hawm kws peb thov Vaajtswv, peb nrhav Vaajtswv nrug lub suab quaj yaa nrov vwv, lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm tug Tswv tuav peb teg coj peb txuj hauv kev. Mas txawm yog peb yuav raug teeb meem npaum le caag los peb yeej tsi tsum. Peb tsi tsum yog tsi tsum le caag? Peb yeej tsi tsum qhov nrhav Vaajtswv, qhov ntshaw Vaajtswv. Peb yeej tsi tsum kev kws ua Vaajtswv teg dlej teg num lug txhawb nqaa pawg ntseeg. Tej nyuag teeb meem txhua yaam peb raug ntawd, nwg nyob ib vuag xwb, nwg tsi nyob ib txhis. Nwg zoo ib yaam le thaum kws naag xub naag cua lug es dlej saab siv, ntsawj caav ntsawj ub ntsawj nuav lug. Thaum dlej tu, naag tsi lug lawm, rov qaab nyob tug yeeg le qub. Mas Vaajtswv txuj lug has tas, txom nyem los yog koob yog moov, nyuaj sab los yog koob moov, zoo sab kaaj sab los yog koob yog moov, tes ca le ua Vaajtswv tsaug xwb yog. Yog li ntawd peb yuav tsis thim rov qab, hab peb yuav tsis muab tso cas, yuav raug teeb meem npaum li cas los ua lub sab ntev, nyaj kuas dlhau, tiv kuas dlhau, Vaajtswv txhaj le zoo foom koob moov rau kuv rau koj rau peb txhua tug. Peb lug ua tuab neeg nyob rau lub nplaj teb no, txhua tug yeej yuav raug. Nws yog tej tug yuav raug nyaav, tej tug yuav raug sib nyob ntawm kws Vaajtswv tug dlej sab. Tuab neeg yuav ua kuas nyuaj heev rau peb, nyuaj heev rau peb. Ntau zag peb lug ntseeg Vaajtswv mas tej kwv tej tij, tej nam tej txiv, tej viv ncaus, tej neej tej nug, tej txheeb tej ze, lub zej lub zog ua phem ua nruj ua tsiv rau peb kawg nkaus le. Muaj na, puab mas ua nyuaj tshaj plawg. Muaj ib co has tas yog rov qaab moog teev tam dlaab ntxwg nyoog, rov qaab moog nrug puab teev tam dlaab ntxwg nyoog ces puab tso tseg. Ho yog tsi le ntawd tes puab yuav ntauj, puab yuav nplawm, puab yuav khi, puab yuav coj moog kaw, hab puab yuav muab, puab yuav txeeb vaaj tse laj teb, yuav muab ncaws tawm lub zej lub zog. No yog dlaab ntxwg nyoog lub tswv yim xwb na. Dlaab ntxwg nyoog muab dlaim ntaub dlub ntawd lug qhwv puab lub plawv lawm, lug thaiv puab lub ntsej muag ces puab txhad le tsi pum qhov zoo nyob ntawm tug Tswv Yexus. Puab txhad quab yuam tug ntseeg kuas rov qaab moog nrug puab ua. Tab sis peb tig lug saib, cov kws tsim txom Vaajtswv cov miv nyuas ua teeb meem ntau tsav ntau yam, muaj ib co tub tuag taag lawm. Puab tej kev ua phem dlaab ntxwg nyoog tub lug caab puab taag lawm. Tshwj xeeb yog nyob teb chaws Nyab Laj, raug cov kws ua phem phem rau Vaajtswv cov tub cov ntxhais, cov kws Vaajtswv khaiv Vaajtswv siv cov ntseeg na yom, puab tub raug teeb meem taag, quav yeeb quav tshuaj, lub neej koj huam taag. Puab ua phem rau cov ntawd tab sis Vaajtswv foom koob moov rau puab. Muaj ib co tsiv moog nyob Thaib teb muaj vaaj muaj tsev muaj tsheb caij ya nrov ntwg rau ub rau no, tsi quaj tsi ncu txug lub neej yaav dlhau lug. Muaj ib co muaj le kws peb plaub yim tuaj txug Amelikas teb no, twb yog vim tsi tsim txom cov ntseeg ntawd puab txhad le peem tag tag dlhau tuaj rau lub teb chaws vam meej no. Tshuav cov kws phem phem es ua teeb meem rau Vaajtswv cov miv nyuas nyob teb chaws ntuj qub qaab, muaj ib nub puab yuav lug them puab tej nuj tej nqe hov. Txawm yog puab yuav ua phem npaum le caag rau Vaajtswv cov miv nyuas los Vaajtswv cov miv nyuas yeej tsi tso tseg, tsi tso txuj kev ntseeg tseg. Yog lug ua nruj ua tsiv tsim teeb meem es yug tso txuj kev ntseeg tseg, ces dlaab ntxwg nyoog tub hom tau yug, tub muag tau yug, tub khi tau yug lawm, ces yug yuav nplaaj ntawm Vaajtswv moog ib txhab ib txhis. Mas qha rau peb has tas, kev ntseeg, koj ntseeg rau koj, kuv ntseeg rau kuv. Leej nam ntseeg tsi tau rau leej txiv, leej txiv ntseeg tsi tau rau leej nam, nam hab txiv ntseeg tsi tau rau cov miv nyuas, miv nyuas ntseeg tsi tau rau nam txiv. Yug yuav hlub yug tug txwj nkawm, hlub yug tej miv nyuas npaum caag los yog puab tsi ntseeg, muaj ib nub yuav sib ncaim. Muaj ib co yuav moog nyob Vaajtswv teb chaws, muaj ib co yuav moog nyob ntuj tawg. Qhov ntawd tug paub tseeb lawm, txawm yuav muaj teeb meem npaum le caag los nws yeej tsi thim rov qaab le ntag. Tuav txuj kev ntseeg kws yog txuj tseeb xwb. Kev yuav moog teev tas dlaab ntxwg nyoog tsi muaj lawm. Qhov ntawd yog qhov cuav qhov dlaag, qhov yuav khi yug moog ntuj tawg xwb. Mas tab sis Vaajtswv yeej tsi tso peb tseg. Vaajtswv yeej tsi ca peb nyob ua ntsoj ua ntsuag. Vaajtswv yeej tsi ca peb nyob tsi muaj lub chaw ca sab, tsi muaj lub chaw vaam khom. Peb tsi yog nyob ntawm peb tug kheej xwb, peb tsi yog nyob ib leeg ntsa tug. Vim Vaajtswv yog ntsuj plig yom, peb tsi pum, tab sis thaum lub sij hawm peb raug le ntawd, Vaajtswv nrug peb nyob, Vaajtswv tuav rawv peb txhais tes tsi tso peb tseg. Mas peb raug luag muab chua los muab dlawm kuas qaug yom, raug luag quab yuam kuas tso txuj kev ntseeg kws peb ntseeg tseg. Kuv ntseeg tas tsi has kuv tsi has mej, peb raug luag txob, peb raug luag thuaj. Yus nyob yus le nuav los luag yeej has le tas, luag yeej has tas tug no hov yog cuav xwb, ntseeg yuam kev lawm, ntseeg tsi tseeb lawm. Tab sis yus ruaj sab rau yus tus kheej hab Vaajtswv, vim txuj kev ntseeg nyob lub sab lub plawv lawm. Tug plig nyob sab plig, Vaajtswv yog tug tswj hab kaav lawm, ces luag yuav muab yus thawb kuas yus qaug. Dlaab Ntxwg Nyoog yuav siv puab lug ua txuj hlua khi yug kom yug nplaam ntawm Vaajtswv lub teb chaws xwb. Ncu ntsoov, puab yuav nyam thuaj, puab yuav nyam ua npaum le caag rau yug, muaj ib nub puab yuav tau moog txais puab tej nqe zug, txais puab tej khoom plig. Muaj ib nub puab yuav tau them tug nqe hov, nub kws puab ncaim lub nplaj teb na yom, es yuav moog rau kev txav txim, puab yuav tau moog txais txhua yaam kws puab ua rau yug. Puab ua ntau npaum le caag rau Vaajtswv tug miv nyuas mas Vaajtswv nchuav koob moov rau Vaajtswv tug miv nyuas npaum le hov, hab Vaajtswv nchuav koob moov rau puab npaum le ntawd. Qhov koob moov qhov nqe zug hov yug tau txais raws li yug ua lawm yom. Mas yog le txawm puab yuav cuab peb kev kom peb qaug, puab yuav dlaws peb phoom peb kom peb qaug, los peb yeej tsis tso tseg le. Tej ntawd yog tej kws ua rau peb kom Vaajtswv zoo foom koob moov rau peb xwb. Txuj kev ntseeg nyob rau nruab sab nruab plawv, leej twg tsis pum leej twg tsis paub, es peb txhob luag ua rau peb, tab sis peb txhob ua rau luag kav laj, ca Vaajtswv maam ua rau puab xwb. Tab sis peb tsis raug rhuav kua puas tsuaj. Txawm luag yuav ua kom peb qaug, thaiv peb kev kom peb moog tsis tau, los luag yuav rhuav tsis tau kom peb puas tsuaj. Qhov ntawd Vaajtswv yog tug ua tau xwb es kom peb ruaj sab. Puab yeej ua tsis tau kom peb puas tsuaj, puab ua tsis tau kom peb tuag li yog Vaajtswv tsis pum zoo na. Peb tuav rawv los peb nqaa lub cim kws nam rau peb lub cev, yog qha txug Tswv Yexus txuj kev tuag yom. Qha txug Tswv Yexus txuj kev tuag. Yog peb ua ib tug ntseeg tag tag, ntseeg teg dlej num kws Tswv Yexus ua tag tag peb ncu ntsoov. Tsis xob yog has ntawm lub ncauj xwb, tab sis peb paub nyob rau peb nruab sab nruab plawv. Ces ntawd peb tub muaj lub cim nas rau peb lub cev qha tas peb yog ib tug ntseeg Tswv Yexus tag tag. Lub cim ntawd yeej nyob rau ntawm peb lub hauv plaj, nyob rau peb lub cev, nyob rau peb nruab sab nruab plawv. Saab cev nqaj dlaim tawv los pum koj tug cwj pwm hloov, koj kev has lug hloov, koj kev coj noj coj ua hloov, koj txuj kev hlub hloov, koj txuj kev ua zoo hloov yom los pum. Hos saab ntsuj plig yeej muaj lub cim nas rau peb tug plig tag tag, nas rau peb nruab sab nruab plawv. Nyob saab plig txhaj pum saab lub sab lub plawv, mas nyob saab nqaj tawv ces pum yus txuj kev ntseeg hloov. Yog tau peb nqaa Tswv Yexus lub cim, peb nqaa txuj xuv zoo ntawm Tswv Yexus lub koob lub npe. Qhov nuav yog qhov kws Tswv Yexus ua kuas nwg txuj sa pum nyob rau peb lub cev. Qhov Tswv Yexus ua ntawd ua kuas peb txuj kev ntseeg nuav ruaj hab khov kho yom, es peb txhaj tau Tswv Yexus txuj sa nyob rau peb lub cev. Mas kuv pheej thov Vaajtswv has tas, Tswv Yexus, thov kuas peb koom tau nrug koj ib txuj sa, koom tau nrug koj ib lub cev, koom tau nrug koj ib tev ntshaav, koom tau nrug koj ib tug ntsuj plig nyob ua ke. Vaajtswv txuj lug yeej qha le nuav rau peb yom. Tej lug thov Vaajtswv hov thaum yus yeej tsis tau nyeem Vaajtswv txuj lug yus tsis paub, tab sis Vaaj Ntsuj Plig yeej coj yus thov le ntawd tag tag. Zag nuav txuj sa ntawm Tswv Yexus nwg yuav pum nyob rau peb lub cev lawm yom. Peb yeej ntseeg tau peb tug kheej, hab lwm tug los yeej pum hab paub tuab yam nkaus, vim txuj sa kws peb muaj yog Tswv Yexus txuj. Txuj sa ntawm cev nqaj dlaim tawv muaj ib nub yuav tuag yuav raug puas tsuaj, tab sis txuj sa kws yog Tswv Yexus es nyob rau huv peb na, Tswv Yexus tub txuas nwg txuj sa rau peb lawm. Txuj sa ntawd yog txuj sa nyob ntev dlawv mus ib txhis tsis muaj nub yuav tuag li na. Tub pum nyob rau huv tug ntseeg tseeb lub cev, tub pum nyob rau tug ntseeg tseeb nruab sab nruab plawv, tub txuas tau nrug Tswv Yexus. Nub no peb lug tig saib yus tug kheej sub, yus txuj sa puas tau txuas tau nrug Tswv Yexus? Yus puas tau koom nrug Tswv Yexus ua ib tug ntsuj plig? Yus puas tau koom nrug Tswv Yexus ua ib tug nyob rau huv Tswv Yexus, Tswv Yexus nyob rau huv peb? Peb tig lug ntsuag peb tug kheej peb txhaj paub, lwm tug puab tsis paub peb. Tab sis peb paub peb, peb paub tus Tswv Yexus yom. Mas yuav tsum ca Tswv Yexus txuj sa pum nyob rau hauv ntawm peb lub cev os, txhaj mus lawv le Vajtswv txuj lug. Txhua hnub nyob rau hauv peb txuj sa peb lub neej, mas peb yuav ntsib los yog peb yuav pum txuj kev tuag ntawm Tswv Yexus Khetos. Peb yuav ntsib los yog peb yuav pum txuj kev tuag yog vim yog ntawm Tswv Yexus yom, peb yeej yuav ntsib. Yog li cas koj ua ib tug ntseeg, koj ua ib tug txhawb nqa Tswv Yexus tev ntshav, koom nrug Tswv Yexus tev ntshav, kwv koj tus ntoo khaub lig nrug Tswv Yexus moog, qee zag yuav raug luag txob luag thuaj, luag nplawm luag ntaus luag khi, luag tua pov tseg. Txuj kev tuag le Tswv Yexus tuag, qee leej qee tug yeej yuav ntsib yeej yuav pum, vim yog peb ntseeg Tswv Yexus yom. Yog le nyob rau tej txuj kev zoo le nuav, nwg txuj sa txhaj le pum txhaj le tshwm nyob rau peb lub cev. Kev tuag mas taab tom ua num nyob rau huv peb, vim peb ua teg dlej num yog rau Vaajtswv. Koj yog ib tug kws Vaajtswv siv, Vaajtswv xaiv, Vaajtswv khaiv, Vaajtswv hu lug, lug txhawb nqaa Vaajtswv teg dlej teg num, mas dlaab Ntxwg Nyoog ua hauj lwm nyaav kawg. Dlaab Ntxwg Nyoog yuav ua rau lwm leej lwm tug ua kom yug raug kev pluj kev tuag, vim yug yog tug ua Vaajtswv teg dlej teg num. Vaajtswv txuj lug yeej qha muaj tseeb tseeb le nuav. Tab sis nwg txuj sa taab tom ua dlej num nyob rau huv koj nyob rau huv kuv yog. Peb ua Vaajtswv teg dlej num peb raug, tab sis Vaajtswv txuj sa taab tom ua dlej num nyob rau huv peb txhua tug tuab yaam nkaus. Yog le peb ua Vaajtswv seem ces Vaajtswv ua Vaajtswv seem rau peb, qhov ntawd mas zoo tshaj plawg le. Mas txuj lug dlawb huv tau sau tseg has tas, qhov nuav yog has txug Vaajtswv txuj lug, kuv ntseeg es kuv txhaj has. Kuv ntseeg kuv txhaj has. Nub nuav kuv ntseeg kuv txhaj has tawm, yog kuv tsi ntseeg kuv yuav tsi has tawm. Mas nyob rau huv Ntawv Nkauj tshooj 116 nqe 10 nwg has txug qhov nuav hab. Leej twg xaav moog nyeem moog saib los tau tuab yaam. Peb muaj tuab txuj kev ntseeg zoo tuab yaam le kws Daviv. Peb los yeej ntseeg, yog le ntawd peb txhaj has tau. Peb paub has tas Vaajtswv tau tsaa tug Tswv Yexus Khetos sawv huv lub qhov tuag rov lug, sawv huv txuj kev tuag sawv lug, sawv huv lub qhov hleb qhov ntxaa sawv rov qaab lug lawm tag tag yom. Tsaa sawv no sis ib yaam le koj tsaug tsaug zug es luag tsaa koj sawv tsees os, nwg tsi yog sawv tug ntsuj tug plig xwb. Lub cev hloov hlo sawv rov lug lawm tag tag le, sawv tag tag. Vaajtswv tsaa Tswv Yexus Khetos sawv lug lawm, mas nwg yuav tsaa peb sawv huv lub qhov tuag rov qaab lug tuab yaam nkaus le kws tsaa Tswv Yexus. Peb puas ntseeg has tas muaj ib nub peb yuav sawv rov lug? Vaajtswv txuj lug tau has tseg lawm yom. Tug ntseeg tug tsi ntseeg los yuav sawv tuab yaam, yuav sawv lug moog fim lub rooj txav txim no lawm yom. Txhua tug yuav sawv, tab sis muaj ib co yuav sawv plhis li plho moog nyob Vaajtswv lub teb chaws, muaj ib co yuav sawv lug moog nyob huv ntuj tawg. Vaajtswv txuj lug yeej qha le hov. Mas nwg has tas Vaajtswv yuav coj peb lug rau nwg tug kheej, hab nwg yuav coj mej tuab yaam nkaus. Qhov nuav yog has txug Tswv Yexus cov thwj tim thaum u hab cov kws ntseeg tom qaab nuav los Vajtswv yuav coj lug rau ntawm Vajtswv tub yam nkaus, yuav coj kuv coj koj coj tuab neeg nplaj teb, cov kws yog Vajtswv teej Vajtswv tug, lug rau ntawm Vajtswv tub yam nkaus. Nws tsis tau has tas nws yuav coj cov lawb dlaab, nws yuav coj cov raus dlej, nws yuav coj cov kws tuav txuj kev cai moog tshawj, nws yuav coj cov kws tuav txuj kev ntseeg caum kwv caum tij caum phooj caum ywg, nws yuav coj cov kws tuav txuj kev ntseeg yog kev lom zem lug nyob rau ntawm nws, nws tsis tau has le hov na. Nws has txug cov kws peb tub nyeem ua ntej sau, cov ntawd yog cov kws Vajtswv yuav coj lug nyob rau ntawm Vajtswv xwb os. Es kuv hab koj puas yog ib tug? Peb tig lug xaav peb tug kheej saib peb yog tug twg. Mas txhua yaam nuav tshwm rau koj yog yaam zoo xwb, yog tshwm rau kuv yog yaam zoo xwb. Raws le coob leej ntau tug yog Vajtswv qhov kev xaav kev xaiv yom, mas puab yuav ua tsaug rau Vajtswv lub hwj chim kws cib ntsaag ab zoo tshaj plawg yog lug ntawm Vajtswv lug. Ntau zag qee leej qee tug tau pum tau paub tsis txawj ua tsaug. Qee leej qee tug kuj pum kuj txawj ua tsaug rau Vajtswv tub yam nkaus. Tej thaum yug zoo sab dlhau tes yug nov qaab ua tsaug, yug tseem ncu qaab ua tsaug rau Vajtswv lawm. Es ua Vajtswv tsaug kws Vajtswv hlub peb. Vajtswv lub hwj chim ci ntsaag ab rau peb lub sab lub plawv, peb tuaj nov Vajtswv txuj lug, peb tuaj nov Vajtswv lub suab hu yog tej nkauj, ua Vajtswv tsaug. Yog le peb yuav txuas ntxiv moog rau tshooj 4 nqe 16 moog 14 rau 18 kuas taag rau tshooj 4. Mas nwg has tas, lub neej txuj sa taam sim nuav hab txuj sa kws nyob saum Vajtswv lub teb chaws. Nwg has le nuav, yog vim le nuav peb txhad tsis thim rov qaab los peb txhad tsis muab tso tseg. Tsis thim los yog tsis muab tso tseg. Peb lub cev nqaj dlaim tawv mas nws puag zuj zus, nws laug zuj zus, nws pob zuj zus yuav dlua moog. Tab sis peb cov ntsuj plig mas taab tom muaj zug heev txhua txhua nub. Hallelujah, ua Vajtswv tsaug. Cev nqaj dlaim tawv kws yog Vajtswv muab aav luaj puab mas zoo le koj tej khaub dluag naav es nws txawj qub txawj, yog koj naav hab naav ntxhua hab ntxhua ces nws phom phom tes koj ib nyuag dlua tes nws dluag lawm. Peb cev nqaj dlaim tawv lug ua neej nyob rau lub nplaj teb nuav laug zuj zus, tsaug muag zuj zus, laug zuj zus, tsis muaj zug zuj zus. Mej cov hnub nyoog tseem hluas mej tsis tau paub, tab sis thaum koj muaj 60 xyoo rov rau tod lawm tes, muaj tej nub koj pw koj tub tsis xaav sawv, koj sawv tau koj tub tsis muaj zug, koj mus ua ib pluag noj ua txug nraab koj tub tsis muaj zug ua lawm. Vim lub cev ntawd yog luaj yog aav, pob zuj zus, puag zuj zus lawm. Tab sis peb lub cev, tab sis peb cov ntsuj plig nws taab tom muaj zug heev zuj zus txhua txhua nub tuaj. Yog peb ntseeg Vajtswv na, ces txawm lub cev tsis muaj zug los tug ntsuj plig yeej muaj zug tuaj. Yog le peb tsis txhob nkeeg txhob qaug zug txug kev kawm Vajtswv txuj lug, noog Vajtswv txuj lug, txug kev nrhav Vajtswv, nrug Vajtswv sib raug zoo, thov Vajtswv, ua phooj ywg rau Vajtswv, peb txhob nkeeg. Peb tug ntsuj plig noj tsau npo puv npo, txhua txhua nub muaj zug heev zuj zus ntxiv. Txug nub peb cev nqaj dlaim tawv qaug li yeev lawm tag tag, tug ntsuj tug plig txhad yog Vajtswv teej, txhad yog Vajtswv tug. Yog le caag muaj ib co ntseeg mas txuj kev ntseeg tsis caj sab le, kawm npaum caag tsis paub le, qha npaum caag khaws tsis tau. Puab tug ntsuj plig twb tsis muaj zug le ne, puab yuav ua caag paub, puab yuav ua caag khaws tau? Qhov nyuag teeb meem miv miv kws peb taab tom raug txom nyem raug sim tam sim nuav, tsuas yog ib lub sij hawm tub tub lus xwb, ib nyuag vuag xwb. Mas qhov ntawd yog ib qhov nyuag cim, ib lub cim rau peb kom npaj kom tav rau yam kws zoo tshaj plawg es Vajtswv tab tom npaj rau peb es yuav nyob mus ib txhis. Ua Vajtswv tsaug, zoo kawg nkaus yom. Tej nyuag teeb meem kws peb raug mib mib aiv ntawd yog ib qho cim rau peb kom peb npaj kom txhij tog yam kws Vajtswv tab tom yuav muab pub rau peb es nyob mus ib txhis no peb puas zoo sab? Ua Vajtswv tsaug, zoo tag tag. Vajtswv tab tom npaj rau tus kws kub sab, txawm yuav raug teeb meem yuav raug li cas los nws yeej tsis tso tseg. Nws yuav mus txais tau yam kws Vajtswv twb npaj rau nws yuav nyob mus ib txhis lawm. Peb yuav tsis tig saib tej kws, peb yuav tsis tig saib yam kws peb lub qhov muag pum. Yam kws peb lub qhov muag pum txhua yam, lub qhov muag ntawm cev nqaij dlaim tawv ntawm lub nplaj teb pum txhua yam ntawd, muaj ib hnub yuav pluj. Nws yuav nyob tsis ntev, nws yuav nyob tsis ruaj tsis khov yam kws peb lub ntsab muag pum. Peb saib rau yam kws nws tsis pum, peb saib rau yam kws nws tsis pum. Yam kws peb pum, muaj ib hnub yuav muaj qhov xaus, nws muaj pib yuav muaj xaus. Tab sis yam kws peb tsis pum, mas nws yuav nyob yuav kaav mus ib sim neej. Yog li tus Tswv Yexus hais rau Thomas, lawv hais rau Thomas has tas, tus kws tsis pum es ntseeg zoo dlua, koj pum koj le ntseeg los yeej zoo hab no los yog. Ob hnub ntawd muaj ib tug nam tsev kuv nrug nws cov me nyuam tham, mas puab tsis kaam lug nrug puab nam pe hawm Vaajtswv, puab tsis kaam lug nrug puab nam thov Vaajtswv le. Kuv nug tas yog ua caag mej ho tsis ntseeg? Nws teb has tas, kuv mas yog kuv pum, kuv tuav tau kuv txhaj ntseeg. Qhov kuv tsis ntseeg yog kuv tsis pum hab kuv tuav tsis tau es kuv tsis ntseeg. Lub lug nuav yog ib tug kws tsis tau lawb dlaab has mas txhaj yog yog. Yog ib tug tsis ntseeg Vaajtswv has mas txhaj yog, tab sis tug nuav yog ib tug lawb dlaab lawm. Nws has tas nws ntseeg Vaajtswv, nws has tas nws tub txais yuav Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv lawm. Tab sis nws has tas yog nws tsis pum Vaajtswv, nws tuav tsis tau Vaajtswv ces nws tsis ntseeg nuav lauj. Yog le nuav, lub npe ntseeg, tab sis lub sab lub plawv nws tsis ntseeg Vaajtswv. Vaajtswv yog Ntsuj Plig na, Vaajtswv yog hwj chim na. Peb yuav ua caag pum tau? Peb pum tas peb tuag xwb los mas, peb yuav ua caag tuav tau? Peb tuav ces peb tsis qaug nrov poog xwb los mas. Es nws has cov lug nuav ua rau kuv ca le tu sab, ua rau kuv ca le tsis xaav txuas phooj ywg rau nws lawm. Kuv ib tug phooj ywg yog phooj ywg zoo, has tej lug lug nuav peb yuav tau txaav dleb dleb, xob nrug puab ua phooj ua ywg. Vim yaam kws puab ntseeg ntawd yog yaam kws nws muaj pib yuav muaj xaus. Zoo le tuab neeg muaj yug luj hlub muaj laug muaj tuag. Lub caij koj ua qoob ua loo, koj mus saib teb, koj luaj teb, koj hlawv teb, koj txhem teb, koj them teb, koj cog, koj nthua, yuav muaj lub caij sau. Sau taag, dlaim teb ca le yuav nyob ntsag tub ca. Es ca peb txaus sab, txawm yog taam sim nuav peb tsis pum, qee zag kuv xaav tas Vaajtswv ua caag luag tej yuav pum koj pum ub pum no kuv tsis pum le. Qee zag kuv xaav le hov hab, Vaajtswv ua caag qee zag es puab ho txhais tau tej qhov ywg toog tej qhov npau suav los txhais tau tej lus txawv txawv es kuv tsis tau tej hov. Qee zag kuv has le hov rau Vaajtswv hab, tab sis kuv yeej tau, kuv ntshe kuv tsis ceev faaj kuv tsis paub xwb. Mas yog le peb ca le txaus sab rau yaam kws peb lub qhov muag tsis pum los peb ntseeg, vim nwg yog sab ntsuj plig lawm, Vaajtswv yog ntsuj plig. Peb ca le txaus sab, Vaajtswv tab tom npaj yaam kws yuav nyob moog ib txhis rua kuv rua koj, rua tug kws nwg tuav txuj kev ntseeg, rua tug kws nwg ua lub sab ntev tiv tej teeb meem, tiv tej kev txom nyem, kev raug luag txob luag thuaj, luag ntaus luag nplawm, luag has phem has saib tsi taug. Yaam kws Vaajtswv npaaj rua tug ntseeg tseeb, tug ntseeg dlawg, ua tug ntseeg ncaaj nceeg, tug ntseeg hlub Vaajtswv, kawg sab kawg plawv, kawg lub tswv yim, kawg lub zug, kawg nwg lub neej, kawg nwg tej nyaj txag, nwg lub sij hawm, nwg txuj kev txawj ntse, nwg yuav moog tau tej kws Vaajtswv npaaj rua nwg yuav nyob moog ib txhis. Ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv lub sij hawm zoo kawg nkaus. Nub nua peb lug paub lawm, kav tsij muab tej ntawd cog rua peb nruab sab nruab plawv. Txhob ca tej kev txom nyem, kev mob nkeeg, kev tsaug muag lug taav peb kev, lug thaiv peb es ua kuas peb moog tsi txug yaam kws Vaajtswv tub npaaj rua kuv rua koj lawm. Yog txuj sa nyob ib txhis, yog Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej, lub teb chaws thaaj yeeb, lub teb chaws kaaj sab, zoo sab kawg. Ua Vaajtswv tsaug, nub nua Vaajtswv pub yaam kws peb ntshaw tag tag rua peb. Es thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua tug, tuav txuj kev ntseeg, tuav kuas ruaj ruaj. Nco qab ntsoov os, yog peb tsi muaj Vaajtswv nyob rua huv peb yog tug ntsuj tug plig, tes peb yuav tsi tau lub hwj chim ci ntsag ab nyob rua huv peb le. Yog peb tseem muaj dlaim ntaub dlub kws qhwv peb lub plawv ruag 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 es tsi pub peb qheb qhov rooj, lug ua kuas peb tug nplaig txhawv txhaav, peb tsi kaam txais yuav Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv yog Vaajtswv lub hwj chim, ces peb yuav moog txais tsi tau yaam kws Vaajtswv npaaj rua peb na. Peb cov peb tuaj kawm kawm nuav yog leej twg tsi tau txais tau Vaajtswv nyob rua huv nwg, xob tog, yug tsi paub has tas ib tsaam pig kig yug puas tseem yuav nyob yom. Es ca le lug na, lub sij hawm dlhau lawm zuj zug tag tag. Es cov kws tuaj nov tuaj noog tuaj pum tuaj paub, thov Vaajtswv foom koob moov rua mej hab. Yog nub mej lug txais yuav tug ntsuj plig dlawb huv, mej txais yuav Tswv Yexus, mej txais yuav Vaajtswv, mej txais yuav Vaajtswv txuj lug ces mej tej kev txaug kev txhum, kuv tej kev txaug kev txhum, Vaajtswv zaam tuab si zaam huv huv ces dlaim ntaub ntawd Vaajtswv muab tshem taag lawm, peb tsi nyuaj sab le lawm. Ua Vaajtswv tsaug rau lub sij hawm nuav, mam sib ntsib dlua ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug.